Right, Lisa, haia. Helo. O'n i'n gwybod sy'n ni'n gweld ti to, ond fi dal ma. Ti dal ma. A mae da ti mwy o fwyd na fi rioed wedi gweld. Be sy'n mynd lan fan hyn? Wel, mae'n wythnos hanner tymor wythnos nesaf, ni'n deall ni. Mae yna 5 diwrnod, di llun, di mawr, di merched, di aid y Gwyner. Mae'r plant gartre, beth ni'n mynd i fita. O na, crisis. Sdim i gwaith na mynd i'r oergell am 5 o'r gloch yn meddwl, o, beth gawn ni swper, neu 4 o'r gloch. So beth dwi wedi gwneud? Fi wedi gwneud rhywbeth o gynllun bwyd ar gyfer yr wythnos. Nag e, sy'n rhaid dilyn yn gwmws fel mae e, ond jyst i roi syniad i chi sut i ddod i cynllun at ei gilydd. Felly, fan hyn mae gyda ni di llun, tatem bob, di mawrth. Mae'n ddod o pancws di mawrth. Felly, pancws. Pizza, di marcher, pasta, di ddiau, reis, di Gwener. Felly, mae dyn ni'r carbs wedi sortio. Mae'n rhoi amrywiaeth, a beth ni'n mynd i wneud, fi'n mynd i wneud nawr, saws bach tomato cyflym, sy'n mynd i fod yn sail i lot o toppings, i lot o rhain. Mae'r cynllun ar y sgrin, jyst fel bod pawb yn gwybod. Co fe, sy'n mynd i chi stico ato fe, ond just gaid. Ond cerwch chi'n tudalen ni ar Facebook a Twitter i gael gweld y cynllun ma'n iawn o fyd. Ac i ddechrau gyda, os ydych chi jyst yn edrych yna, di llun dim awr merched i ddiaid Gwener, os na chi di wneud hyn erioed o'r blaen, a fi di a mae cyfan o fwyd fan hyn fel wedys ti, fi di goffo wneud un fan hyn i goffa'n yna o beth fi'n mynd i wneud pan awr yma. Felly jyst wneud, di llun dim awr merched ac yn y blaen, beth ych chi'n hoffi bwyta, pasta, reis, felly bod chi'n moyn pasta teir gwaith mewn wythnos os oes pan bach. Yn gwmwys. A ngofod o reis. A os chi'n hoffi pizza, sy'n rhaid o pizza. Os chi'n moyn cynod i stil tair gwaith, bydd taten gyda chi, chi'n deall fi. Felly, mae jyst yn dangos chi sut i ddechrau gweithio y broses o gweithio mas beth i fita pob dydd. So, at y saws tomato, sef sail beth byddai'n neud nes mlaen, fi di ffrio wynwnsyn fan hyn, mewn bach o fenyn, bach o olew a lot o arlleg. Rhyw 2 neu 3 ewyn o arlleg. Tip bach i chi safio amser chi'n clau llwyth o arlleg, cleiwch nhw gyd, a dodwch nhw mewn olew, dodwch nhw yn yr oergell yn barod i tro nesaf. Fel bod ti ddim yn drewi am beth. Ti wedi gwneud y job unwaith. A mae gen ti olew wedi inffiwsio fo garlleg wedyn hefyd? O, gwir, ie. Ie, mae hwnna'n hollol wir. A hefyd, gallech chi ddod i bach o rosmari neu rhywbeth fel yna neu thyme mewn gyda fe hefyd. Fi wneud batch bach fan hyn, oherwydd fi wedi wneud batch mawr yn barod. Mae'r tomato yn mynd mewn, falle os ych chi'n hoffi thyme neu perlysiau cymysg, fi'n mynd i ddod i bach o tomato, pas tomato fan hyn i gryfhau y blas. Os ydych chi'n moyn dod i bach o stoc, beth ydyn ni'n arfer wneud dod i bach o ddŵr mewn yn hyn, arllwys y mewn i gael yr tomato neu gyd o'r gwylod yn gwmws. A wedyn chi jyst yn mynd i ddod i hwnna, clawr ar ei benne, gellwn nhw ei fyd-ferwi am ryw 20 munud. Gwed, wyt ti'n rhoi llwyed o siwgr yn un ti? Mae'n dibynnu ar ansawdd y tomatos. Os ydyn nhw tymau bach yn chwerw, dodwch tymau bach o siwgr. Siwgr brown fel arfer, tymau bach fwy o flas iddo fe. Ond ie, blasu, halen a ffybyr, dyna beth arall. Felly troiad o halen a ffybyr trwyddo, ond to amser mae wedi myd-ferwi a mae bron ac orffen, prynu'r amser i flasu a gweld beth arall sydd eisiau arno fe. Bach o siwgr, fwy o halen. Na, achos dyw'r blaseiddiau yna ddim wedi ymuno a'i gilydd a wedi creu. A chi sy'n blasu holl fod trwyddo? So, beth dwi'n gwneud? A beth yw'r tip ti saws tomato? Llwyad o... O, ti'n be, mae'r maits dwi'n licio. Hwna'n neud o'n eitha tywyll a chwarae o'n. Fel ti. Neu Worcestershire, neu bach o fwstard. Chi'n gallu addasu hwn, ond dyna yr sail mwyaf rhwydd. Gallech chi ddod i bach o... Wel, unrhyw fath o perlysiau. Rhan perlysiau ffresh neu rai sych. Chwch chi bach o chili, os chi'n yn dwym. A hefyd, mlaen ydy'r ail saws os munud gyda ni, fi di just ffrio madarch gyda olew a garlleg fan hyn, a fydd hwnna'n rhywbeth gwahanol. Tomato, mae hwnna'n rhywbeth gwahanol. Madarch, menyn, garlleg. Garlleg, a dyna gyd. Lush. Reit. Reit, sori. O'n i'n sbio hwn edrych mlaen i blasu fo wedyn. Reit, mae'n y hysbys wedyn. Reit, da ni'n ôl yn y gegin. Lisa, ti di bod ar y sos, a dim ond yn hanner awr di 2. Sut mae pethau mynd? Wel, mae'r sos fan hyn, fel hyn mae'n disgwyl ar ôl rhyw 20 munud. Os ych chi'n teimlo bod yn sychu gormod, ychwanegu bach o stoc llysieuol, os ych chi'n moyn cadw fe'n llysieuol, heb lawni llwch ddod i unrhyw stoc. Fi wedi trosrwyddo hanner llain a hanner mewn i fan hyn, a fi wedi dod i peli cig yno fe, i fyd-ferwi. So, nes i ffrio'r yna i ddechrau gyda, gael bach o liw, a wedyn gosod nhw mewn yn y sos, coginio pasta a dod i'r cyfan at ei gilydd. Mae hwnna nawr yn barod, felly fi'n mynd i arllwys hwnna mas. Beef ti'n sôn yw'r peli cig na? Beef yw'r peli cig, ie. A mae rhai fi gyfadde, nes i prynu'r hynna. Mae nhw ddigon rhwydd i wneud, ond mae hefyd ar gael ddigon rhad yn y siop. I orffen hwnna off, bach o parmesan dros y top, a falle bach o basil, sy'n rhaid, ond dyna ni. So dyna un pryd ar gyfer un diwrnod o'r wythnos. Mae'r sos gyda ni fan hyn nawr, felly dyna hwn i ffwrdd. Un pryd o fwyd i wneud fyna easy peasy, lemon squeezy. Ynda. Ond, chymod, os ych chi'n gwneud y gwaith caled fel hyn o flaen llaw, mae ddigon rhwydd. Llwch chi brynu
based pizza, neu llwch chi greu'n digon rhwydd hefyd. Mae hwn yn berffaith ar gyfer dod i fel topping y passata neu'n debyg ar ben. A hefyd, os yw i yn glawio am pethau bach yn sir na, allith hwn fod yn rhywbeth i wneud yn gallu. Yn gwmwth. Gallu pawb yn pizza i hun. Ie, unrhyw rysau bara. Os wyt ti wedi gwneud y sos tomato. Ie, bach o mozzarella fyna. Dwi hefyd, achos dwi ar hanner, creu madar gyda garlleg. Llwch chi ddod i peth o rhain ar y pizza. Just dwy o fyna. Fy'n yn ebyn callach. So, wrth gwrs, gallwch chi wneud hwn o flan llaw hefyd, miso'r pizza. A storio fe, a beth sydd gyda fi fan hyn yn rhywle yn cuddio, yw jyst chymod yr containers bach yma, dodwch beth sy'n weddill dros ben, yr madar neu'r tomato, dodwch nhw'n oergell, wedyn rhewwch nhw, a mae gyda chi rhywbeth ar gyfer pryd arall. Mae hwnna wedyn yn mynd i'r ffwrn. Mae gyda ni bolognese fan hyn, sef briwgig wedi ffrio. Dwi wedi ychwanegu yr un sos mewn i hwnna to. A fi ffrio'r mint off gynta, wedyn ychwanegu sos. Does dim eisiau winwns, does dim eisiau garlleg, as mae hwnna i gyd yn y saws. Bach o stoc, fi'n defnyddio stoc beef yna, achos mae'n rhoi lliw a dyfnder blas. A to ar ôl i flasu fe, llwch chi amrywio'r halen a'r pybyr a falle beth wedys ti gyda? Siwgr. Siwgr, ie. Mae'n bolognese angen llwyed o siwgr. Neu ti'n gweld, os na ti'n dod i llwyed o siwgr, na phan mae pobl yn dod i bach o ketchup, as mae hwnna'n creu yn y lystro yna sy'n falle ar goll yn y ddish. So yn syml iawn fyna nawr, mae gyda ni yr sos wedi cael ei droi mewn i bolognese, wedi cael ei droi mewn i saws gyda'r meatballs. Os gallai ti wneud y saws di llun yn gallet ar gyfer wythnos gyfan wedyn, dyn? A wneud batch mowr o hwn, a wedyn bob dydd jyst i amrywio fe tymau bach gyda gwahanol pethach. Mae hwnna yn berffaith i fynd gyda, os llais o'r llwy fan hyn, falle tatem bob. So allwn ni ddod i fe ar ei dopen, neu llwch ddod wrth i ymyl e, a wedyn i rhoi bach o liw iddo fe, faint o amser sy'n ni ar ôl. Os munud yn ni, ti'n o'r so bach o'r chives fyna. Ni'n joio hwnna bach o gaws y ben hefyd. So mae hwnna ddigon. A gwedwch ti ma'n spice o hwnna lan, alle ti adio bach o chorizo neu rhywbeth, yn gallu ti hwnna? Yn bendant, ie, a hefyd, beth ni'n mynd i wneud nawr. Tycha, mae'n mlaen at hwnna. Wel, mae'n ddiwrnod, mae'n ddim wrth nawr, so mae eisiau pancws arno ni. Na gyd sydd eisiau wneud yw un wy, cwpaned o lath, cwpaned o flawd plaen i gael ei crepes. Os ych chi rili moyn, tamer o siwgr i felysu, a mae hefyd yn rhoi fwy o liw, achos mae'r siwgr yna fe'n creu fwy o liw. A falle toddi tamer o fenyn, a gosod hwnna mewn fyd, mae'n neud e fwy cyfostod. Sim rhaid cael e, ond mae'n neud yr crempog fwy moethus. Oce, reit. A mae hwnna wedyn yn berffaith i fynd gyda beth sydd gyda ni yn yr eitem nesaf. Brill, oce. Diolch nôl i'r byd yn ei le wedyn egwyl. Welwch chi ni, mewn dwy. Ta-da. Diolch fawr iawn, Llio, lot o syniad y gwych yn fanna. Rwan ta, dyn ni yn y gegin. Mae Lisa, dyn ni'n gwerth yn pres gan ti heddiw. Mae Lisa yn creu 5 pryd o fwyd mwy na lai yn dweud, achos ti'n creu cynllun i ni ar gyfer coginio batch ar gyfer hanner tymor. Dyna fo'r cynllun ar y sgrin rwan. Bydd ar Facebook ni'n bydd. Bydd ar Facebook ni, bydd ar Twitter ni. So fe wnaethon ni'r saws tomato syml yn eitem 1. Wnaethon ni i newid e mewn i bolognese yn eitem 2. Dwi'n cofio'n iawn. Nawr, ffordd syml o newid hwnna to, prynwch ffa, nid y ffa arferol ar gyfer chili, ond chi'n gallu prynu'r tiniau yma, dwi'n yn siŵr os dylen ni ddangos yr enw, ond mae'n gweud taco beans, okay? Mae'r space mewn gyda'r ffa. Felly, amser chi'n ychwanegu y ffa, bob ymrywiaeth yn ffa, mae'r dynnu'r kidney beans a bob sort mewn fyna. Troi hwnna trwyddo, mae gyda ni'r ffa mewn yna, mae gyda ni'r space mewn yna. Gallwch chi ychwanegu bach fwy o chili os ych chi moyn. Ond mae hwnna'n ddigon rili ar gyfer plentyn, sydd ddim yn moyn gormod o res. A mae hwnna'n chili con carne wan. A mae hwnna'n chili con carne. So, cyn bod ni'n symud mlaen, beth mae hwn yn mynd gyda? Beth ddethon ni'r chili gyda? Fi di gofio. Y reis, gewn ni chili a reis. Gewn ni chili a reis. Ond, the joy fan hyn, yw mynd gyda unrhyw beth. Mae'n mynd gyda unrhyw beth. Gallai hwnna fod mewn yn y pancosen. Fan hyn, yr un saws tomato, dwi wedi ychwanegu garlleg, powdr garlleg, fi ddim yn gwybod beth sydd fi fan hyn, turmeric, garam masala, a rhywbeth arall, sinsir. Gosod e mewn fanna, dyna pa mae'r lliw wedi newid, a na gyd dwi'n mynd i wneud fan hyn wedyn. Mae eisiau fi ferwi fe falle am ryw 10-15 munud, oherwydd mae eisiau'r spices na i goginio tamed bach. A ni jyst yn droi yr prawns yna trwyddo, a mae gyda ni prawns, curried prawns. Mlaen at yr pancosen, crempog, fi'n mynd i ddod i hwnna nôl ar y gwres. Dydd Mawrth, llwch chi wneud trein, amser mae 2 funud gyda chi, hyd yn oed nos lun, yn barod,
just storiwch nhw fel yna, dodwch bach o cling drosti nhw, dda nhw'n ffain ar gyfer bore wedyn. Llwch chi just dod i bach o fenyn mewn ffrimpan neu ar ben y gril fel hyn, a'i cynhesu nhw, fe bod nhw'n addas wedyn ac yn ffresh ar gyfer y diwrnod. A beth dwi'n mynd i wneud... O'r hot plate fyna, wyt ti dal yn cael y crempog rybys cynta na? Wyt. Ti dal yn, wyt ti? Fel arfer, wyt. Rhan o'r hwyl yna. Ti'n gwybod beth fi sôn? Mwyn i profi'r Mae'r un cynta was yn rybys, ti fel, O, di o'n yn iwen? Res yn wrong, neu rhywbeth. Ar gyfer y chef, dwi'n yn gwybod. Felly, os chi'n cofio, oedd gyda fi'r madarch a'r garlleg, dodys i bach o stoc jyst er mwyn yr cyfan i gadw'n digon llaeth, a wedyn bach o hifen dwbl. Mae hwnna wedyn, chi jyst ni fyd fer wyw y to, tan bod e'r ansawdd cywir. Gosod hwnna ar fanna, a llwn ni wedyn, jyst fel mae'r Ffrancwyr yn neud, jyst i roi'r corneli draw fel yna. Lisa Fearn, beth yw'r pancake of choice ti ar ddwrnod y crempog? O, plaen, siwgr a menyn, bach o lemon. O, eitha? Ie. Ond fi yn licio hwn. O, ti'n licio hwnna, oce? Hefyd... Bach o gaws a ben hwnna? A bach o... O, diolch. Good job o ti ma. Hwna yw ti eisiau, Ellis. Hwna ti ma. Wel, chi di hwnna nawr. Oce, diolch. Hwna'r babi moyn. A wedyn, beth gallwn ni wneud fan hyn? Wel, does dim byd... Mae reis... Galle'r curry fod wedi mynd gyda'r reis hefyd. O, gyda lle. Ond neu gyda'r jacket, neu... Os rhywbeth arall gyda fi di ngofio. Felly, cynllunio yw'r peth pwysig, yn dyma. O flaen llaw, pido panico. A beth oedd yn athro fi ar gweud? Fail to prepare, prepare to fail. Ie, yn gwmws. A hefyd, trwy'n neud hyn, chi'n safio arian hefyd, achos chi'n mynd i gorbrynu. Chi'n mynd i weld beth chi'n cael bob dydd. Ti'n moyn bach o'r prawns, silco prawns. A hefyd, cadw yr tubs yma, ni gyd yn gweld le maen nhw'n dod. A wedyn, gallwch chi storio'r cyfan, dodwch dyddiad, os ydych chi freezer, shalam, gallwch chi ddod i enw fan hyn. Cofiwch dod i gweud beth yw e arno fe, achos maen nhw gyd yn disgwyl gwmwys rhywun peth. A fi di agor... Chi'n sniffio nhw. A wedi rhewyd, does dim arogl gyda chwaith. So, Sharpie bach ar hwnna yn gweud yn gwmwys beth sydd gyda chi mewn na. Diolch, Lisa. Ti di wneud yn absolutely brilliant i wneud gymaint yna. A galle'r curry wrth gwrs i fynd gyda yr tatem bob hefyd. Galle, unrhyw beth. Chop and change. Diolch yn fawr, Lisa. Lot o gyda batch yma i baratoi dros yr... Cofiwch am hyn am 7 gloch hynna. Anyway, mae Llynas Lee ag Al Hughes fydd yn cyflwyno. Reit te, Lisa, dyma'n rhaglen ola ni. Rhaglen ola ni. Am gyfnod hir tan fydd yr babi bach yma. A mae criw yma wedi parhau. Paratoi surprise bach i ti. Surprise i fi? Sgynna fi, dwi'n panic o'n achos dwi'n gwybod trefn. O'n i fel patch yn bod wir. O, diolch. O, diolch, blod. O'n i'n gwybod rhywbeth weird yn ymlaen. O, diolch, boys. Ie, dyna ni gen ni am dipyn rwan. Diolch yn fawr i chi am bob dim dros y misoedd wythno yma. Mwynhewch y penwythnos a hwyl fawr. Ta-da! Diolch yn fawr.